Kamwedwe kachilezi cha mapilisi. Malonje, takulandirani kukanema wa njira za chilezi. Mukanema umenewu nzakuphunzitsani njira za chilezi imene mungagwiritse ntchito makamaka kuti mpewe kutenga pathupi. Mukayamba njira ya chilezi cha mapilisi mukhoza kuyamba makamaka pakapita masiku 5 pambuyo pakukhamula. Koma ngati mzindikira kuti mulibe pakati mungayambe kugwiritsira ntchito mapilisi nthawi ina iliyonse. Dziwani kuti mapilisi amenewa sazakutetezani kukhala mpathupi masiku 7 oyamba. Kotero, pewani kukhala malo amodzi pa masiku 7 kapena kugwiritsira ntchito mphira za makondomu. Njira iyi imachingiriza pathupi ngati mwayigwiritsira bwino ntchito. Imagwira ntchito motere. Mufunika kumwa pilisi tsiku ndi tsiku ndipo yambani kapekete pa nthawi yake. Mapilisi amenewa amabwera mtimapekete ta masiku 28 kapena 21. Mkapekete ka 28 mapilisi 21 ali ndi mphamvu yochingiriza kutenga pathupi. Imwani pilisi imodzi pa tsiku pa nthawi imodzimodzi. Mapilisi ena 7 alibe mphamvu ali mkapekete kuti akwaniritse masiku. Kukhamula kumachitika msabata lothera. Mukasiriza kapekete yambani kena tsiku lotsatira. Mkapekete ka mapilisi 21 onse ali ndi mphamvu zoletsa kutenga pathupi. Mwani pilisi imodzi kwa masiku 21 ndipo musamwe kwa masiku 7. Kukhamula kwanu kuyamba mwezi uno. Yambani kapekete pa tsiku la nambala 8 ndipo osapitisaponso ayi. Musachedwe kuyamba kapekete, mukhoza kutenga pathupi. Azimayi ena sadziwa mmene mapilisi amenewa amagwirira ntchito ndipo amamwa pa nthawi yogonana. Kutero nkulakwa. Pilisi ifunika kumwedwa masiku onse mosasamala kuti pali kugonana kapena ayi. Nchapafupi kukumbuka kumwa mapilisi ngati mzimayi amamwa pa nthawi imodzimodzi. Malinga ngati mkumwa tsiku ndi tsiku mudzatetezedwa kutenga pathupi. Zidzamthandizani kukumbukira kumwa mankhwala. Kapena mukhoza kuyika chikumbutso cha lamya m'manja. Nchapafupi kuyiwala kumwa mankhwala, chifukwa chake nkofunika kudziwa chochita ngati mwayiwala kumwa mapilisi. Ngati mwayiwala kumwa mapilisi, imwani yomwe mnalufunika kumwa ladzulo. Mkangokumbuka, ndipo mwani pilisi ya pa tsikulo pa nthawi yake. Palibe vuto kumwa mapilisi 2 pa tsiku limodzi. Osamwa pilisi yomwe ifunika kamwedwe ka tsiku lina. Osamwa pilisi yomwe ifunika kamwedwe kadzana. Yadzafunika kutayidwa ndi kusintha kapakete kumapeto kwa mwezi. Ndipo pitirizani kumwa pilisi pa tsiku limodzi. Ngati mnayiwala kumwa mapilisi 3 kapena mwina opitirirapo, mwani pilisi yadzulo mofulumira kwambiri pamwe mwakumbukira. Mwani pilisi ya lero ndipo pitirizani kumwa pilisi tsiku ndi tsiku. Mwani pilisi ya lero ndipo pitirizani kumwa mapilisi mmene mumachitira tsiku ndi tsiku. Koma muli pa chiopsezo chotenga pathupi. Kotero m'masiku 7 pambuyo poyiwala kumwa mapilisi, osagonana kapena kugwiritsira ntchito mphira za kondomu. Ngati mapilisi aja 3 adayiwalidwa kumwa, mwani yadzulo ndi yalero. Pitirizani kumwa mapilisi tsiku ndi tsiku, koma musamwe mapilisi 7 opanda ntchito aja ndi kuyamba kapekete katsopano. Dziwani kuti kumakhala kukhamula pang'ono ngati mwayiwala kumwa mapilisi. Pali chiopsezo chokhala mpathupi ngati mwayamba kapakete katsopano. Kapena msamwe mapilisi atatu mwina ambiri kumathero kapena kumayambiriro kwa mapekete. Mukapanda kumwa mapilisi atatu mwina ambiri ndipo mdali kugonana m'masiku 5. Muli pa chiopsezo chokhala mpathupi ndipo pafunika kumwa mapilisi yachangu yoletsa pathupi. Sungani mfundo izi. Mapilisi amenewa ndi amphamvu malinga ngati mwalondola malamulo. Phunzirani zochita ngati mwayiwala kumwa mapilisi kuti msatenge pathupi. Sungani kapakete ka mapilisi yachilezi mwina mudzakafunanso. Ziwani zonse zokhuza ndondomeko kuti kukhala mpathupi. Ziwani zonse zokhuza ndondomeko imeneyi kuti mtsimikizire komanso kuti mukhale wotetezeka ndi kukhala mpathupi pokhapo ngati inuyo mwafuna. Ndinu woyenerera.